Mubone rero ko umuco wamaze gutamanzura. Ni vyiza yuko tworaba, duhereye no ku nkomoko nyene yatumye indyane ziba, tukaraba icotuma ubumwe bwacu buhungabana. Naco si ikindi, ni ubukene. Ubukene turimwo bwavuye mu bihe twagiye turacamwo, aho ibindi bihugu vyariko birakora vyiteza imbere, natwe turyana, bamwe bawukubaka, abandi bakabomora, bigaca bituma tuguma dukirimbira hahandi, ahubwo dutera dusubira inyuma. None rero ko twafashe iciza nk'iki co gufatana amaboko, tukagira urunani rw'intamenwa, iki ciza ntitukirekura. Tubandanye dukomeze buno bumwe, ariko tubukomeze turaba aho dutegerezwa kuja, dukurikije yabona kazoza y'igihugu cacu. Tutagize urunani rw'intamenwa ntibikunda naho tworaramwo, kuko hariho aborazwa ishinga no kubaka, abandi bakarondera kubomora. Nico gituma rero tubwirizwa gukomeza umutima wo gukunda igihugu no gukundana hagati yacu. Kuri uno munsi rero birakwiye yuko dukubitiza amaso inyuma, tugategura ibikorwa turi kumwe mu runani y'amoko yose, tugahurira ku bikorwa by'iterambere mu makoperative, mu gushinga amahinguriro, mu kubaka inyubakwa nziza zerekana yuko twikukiye, na cane cane ngaha mu gisagara cacu ca Gitega, tukubaka amahoteli agezweho turi kumwe twese mu moko yose, tugize urunani birashoboka. Rero kugira ngo tubishikeko, ni uko twokwiyamiriza ico cose canke uwo wese yokwiyumvira gusubira kudusubiza inyuma.